Цу Пригородни районе хьа цу кӀаьнкаша телефон теха, цига ваха хиннав со, цу хьоадаш дӀадолалуш дац, из хайса яций. Пригородни районе хӀанз дукха аш вӀашагӀийттаб кагий нах, гӀалгӀай, хӀирий. Цига хӀанз больнице ба уж. Цига даха хиннад тхо кагийча нахаца. Цар яхар, цар яхар чӀоагӀа гӀийла. Хьажал, вай кхетадеш да из, дӀаховш вола саг, дог лазаш вола саг яхар. ХӀама гаьна даьннахьа соцаш дика да. Гаьна даьлча хала хургда из. Цига группа вӀашагӀъехка цу юрташка. Тахан уж лаьтташ вайгара дӀадаьха лаьтташ да уж. Цига бахараш дукхагӀбараш беце, дукхагӀбараш цигара вайнах нах ба, бусалба нах ба. Уж кагий нах, кӀезига динах кхета-кхеташ, цхьацца шоай барт болаш, шоай бахаш бола юрт, цхьацца цар даь доккха хӀама дац, вӀашагӀбетталуш, фуд-дар доацар, кӀезига ший вахача метта тоаеш ма вий, саг ва саг иштта хила веза. Иштта уж кагий нах хилар бахьан долаш, группа вӀашагӀъехка хӀирий, цхьацца бандиташ вӀашагӀъехка, Ӏаьдало уж покрывать беш, царга зулам леладеташ. Цхьацца цхьавар хьалаьца лаьций, цунах лета леташ, машенаш, соцаяь машен, цу видео йолаш, урсаш детташ, машенаш шархаш лелхаш, кхыдар зуламаш деш, уж вӀашагӀлетаб, хьанна бала бахьаш хилча саг духьал отт. ВӀашагӀлетачул тӀехьагӀа цар Ӏаьдал даггара духьал уж кӀалхарбаха гӀерташ, царна заявленеш язъеш, ахарна духьал ераш чубохкаш къахьегаш да. Укхазахьара цар хьаяхар да из. Со хиннача хана, шу тӀехьа хиннав со, сол тӀехьа фу хиннад хац. Цхьа саг тхона орцагӀ волаш, е тха гӀулакх хьожаш, валлахӀи, цхьаккха оагӀорахьара саг вац йоах. Хьажал, валлахӀи, цига болх бе безар малув шийна ховргда ма дий. Дукха нах ма бий вайна тахан тӀабахка бадаш, сол дукха уж болаш ма хьанна тӀаваха веза цо. МоллагӀа хӀама хьаэттача тӀехьагӀа сол дукха е начальникаш, е чиновникаш болаш, хьанна фу тӀадилла деза, хьанна из леладе дезар малув ховш да. Иззал дукха ба ераш. ДӀа из Пригородни района шоашта реклама еш хана, дӀа политически очко деш хана, первый хьоаш тема из ма йий, Пригородни район цу тӀа гӀолла да, хӀана аьлча наха из больной йоландаь, из мара дувцаш хӀама дац. Но хӀама де дезача метте, бусалба наха га даккха дезача метте, гӀо де дезача метте, цига хьагуш саг вац. Да Пайхамара, صلى الله عليه وسلم: «المسلم أخو المسلم، لا يخونه ولا يكذبه ولا يخذله». Бусалба саг бусалба сага воша ва, кӀалвитац цо. Вайна тӀа да из, фуннагӀа да, вай эггара кӀезига а дар ер да, дагӀа нах. «لا يخذله», кӀалвита, хьай бусалба воша хала тӀакхаьчача метте кӀал ма вита. Просто так, ший вола лелаш, хьа тӀабаьхка, хьона кач баьхка, хьо цар юхалла тавар аьнна, хьо чуволлаш хилча, цул доккха зулам ма дар. Из де гӀерташ ба уж. ТӀаккха цул тӀехьагӀа уж кагий нах акхабаьнначул тӀехьагӀа геттара чӀоагӀа раьза доацаш къамаьлаш да. Вошаш акхабоахаш. Ма баха. Ший гӀолла дин леладеш лела гӀерташ вола саг. ХӀама яхаш ца ховш саг, дикадар дергда вай, мудрагӀа доаккх вай, вайна юкъе бӀеха хӀама дӀадоаккх вай. Хоза хӀама нийслу яхаш вола саг, цунга бала бахьан безац, уж мо нах наха безац. ТӀалатташ вола сага безараш, хьайбаш санна, наркотик мелаш, цхьаккха хӀама святой доацаш, бокъонца хьа жа санна лелаш бола нах ба безараш. Хьаькъале болаш, кхетаме болаш, шийна фу деза ховш. Вола саг сага везац, цхьан сага везац. ТӀабахка бола секталле болча наха безац хьаькъале нах. Царна эггара Ӏовдалахь гӀал дешаш яц, цхьаккха хӀама дешаш яц йоах цар. Дийша саг, цун тӀехье баьде хургья, цун каш баьде хургда. ГӀал ма деша яхаш, уж бах, ераш бах, наха дезараш жа да, ва кхетаме вола саг, ва хьаькъале бола нах. Безац. Ну, уж мо нах дӀабоахе вайна юкъера, дусаргдац. Мегаш саг гусаргвац. Цудухьа из мо хӀама хилча, кӀеззига хотя бы вӀаший га доаккхаш хила деза. ВӀаший цхьа хӀама деш хила деза. Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم, хьажал, кхераме хьадис да шоана. Стороне вагӀаш вола саг вий, со юстара вагӀаргва, сона хургдац яхаш. ХӀанзалца хиннад, мехка зулам мел долча хана, хьатӀакхаччалца. Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: «ما من مسلم», ما من مسلم, моллагӀа волча бусалба саг, «يخذل امرأ مسلما», ший мо волча бусалба саг цо кӀалвите, гӀо ца деш, га ца доаккхаш, «في موضع تنتهك فيه حرمته», цун хьурмата нах тӀакхайдача метте. МоллагӀа цун хьурмата, цун тӀакховда бокъо йоацача метте, цун саго зулам деча метте, цунна га ца доаккхаш цо из вите. «أو ينتقص فيه من عرضه», е цун сийна тӀакхайдача метте, цунна га ца доаккхаш цо из вите. МоллагӀа вола бусалба саг, хьона ха ховш. Нагахь цунна тӀакхайда, е цунна зулам де, е цун хьурмата, е сийна тӀакхайдача метте га даккха йиш йолаш воллашехь Ӏа из вите, Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: «إلا خذله الله في مواطن يحب فيه نصرته». АллахӀа кӀалвитаргва из эггара чӀоагӀа, АллахӀагара цунна гӀо дезача хана. ХӀана аьлча хьона гӀо дезаш моттиг хургьяц хьа мотт. ХӀаранена хургья. КӀезига яле, дукха яле. ГӀо дезаш моттиг йоацаш хургвац. ХӀана, зуламхой дукха ба хьо. «وما من يد إلا يد الله فوقها، وما من ظالم إلا سيبلى بأظلم». Цхьа кулг ма дац хьона, цун лакха цхьа кулг доацаш. Цхьа зуламхо ма вац хьона, цул лакха, цул воккха зуламхо воацаш. Цудухьа хьо мел зуламхо хьо вале, кхы а кхы зуламхошта дӀазувргва хьо, тахана бӀаргагуш латташ да уж. Зуламхой 100 шера зулам латтаь, цул тӀехьа Дала кхычарга дизийна. Цудухьа Дала кӀалвитаргва хьо, эггара гӀо дезача метте Ӏа бусалба саг вите, кӀалвитаргва хьо. Цудухьа я аз тахан из къамаьл дӀахозаш ва, валлахӀи, хӀама де йиш йола саг я. Уж нах Ӏа ма кхувса. Царна шоай могаш дола гӀо де, кхоана из гаьна доале, гаьна доале ирча хургда из. АллахӀа ший лораболба бусалба нах.